Incwadi yezenzo zabapostile chapter 4 siqalele kuverse 32 phansi kwesihloko esithi ingxowa eyobudlelane. Ke kaloku inkitha yababekholiwe yayinhliziyonye, imiphefumlo mnye, kwaye kungekho namnye ubesithi kukho nto iye yakhe empahleni yakhe. Zonke izinto zaye zizobudlelane kubo. Baye abapostile bebungqinela ngamandla amakhulu ukuvuka kwenkosi uYesu. Kwaye kukho ukubabalwa okukhulu kubo bonke, kuba kwakungekho namnye phakathi kwabo wayeswele. Kuba bonke ababenemihlaba nokuba zizindlu babesithi bathengise ngazo, bawazise amaxabiso ezo zinto kuthengisiweyo ngazo, bawabeke ezinyaweni zabapostile. Waye ke elo esabelwa njengoko ebesukuba eswele ngako. Liveni ilizwi lokufa. Isifundo sesibini uYohane wokuqala chapter 1 qala kusahlukana sokuqala. Isihloko sithi ubomi obungunaphakade ubonakaliswa ngoYesu. Oko kwakukho kwasekuqalekeni, oko sikuvileyo, oko sikubonileyo ngawethu amehlo,
oko sakukhangelayo sakuphatha izandla zethu, okwelizwi labo ubomi. Obubomi ke bubonakaliswa, sibubonile, siyabungqinela, siyabuxela kuni. Ubomi obo bungunaphakade, bona obo bebikuye uyise, baza babonakaliswa kuthi. Sitsibe siye ku-chapter 2. Bantwana bam, ndinibhalela ezi zinto ukuze ningoni. Ukuba kukho othe wona, sinomthetheleli kuye uyise, uYesu Kristu ilungisa. Yena usisicamagushelelo sezono zethu, engesazethu zodwa, usiso nesehlabathi liphela. Sazi ngale nto ukuba siyamazi, ngokuthi siyigcine imithetho yakhe. Lowo uthi ndimazile abe engayigcini imithetho yakhe ulixoki, kulowo ayikho inyaniso. Ke othi aligcine ilizwi lakhe, okwenyaniso uthando lukaThixo lugqibelele kulowo. Sazi ngaloo nto ke ukuba sikuye. Lowo uthi uhleli kuye ufanele ukuthi njengoko wahambayo yena enjenjalo ukuhamba naye. Bazalwane, andinibhaleli mthetho omtsha, ngumthetho omdala ebeninawo kwasekuqalekeni. Umthetho omdala ke lilizwi enalivayo kwasekuqaleni. Ndibuya ndinibhalele umthetho omtsha, okuyinene oko kuye nakuni. Ngokuba ubumnyama buyedlula, kwaye ukukhanya okuyinyaniso sekubonakala. Lowo uthi uselukhanyeni abe emthile umzalwana wakhe, usebumnyameni kunangoku. Lowo umthandayo umzalwana wakhe uhleli elukhanyeni, akanasifubekiso. Ke lowo umthileyo umzalwana wakhe usebumnyameni, uhamba ebumnyameni, akaze apha ayakhona ngokuya ebumnyameni, ngokuba ubumnyama uyafamekisa amehlo akhe. Liveni ilizwi lenkosi. Phulaphula indaba ezilungileyo zivakaliswa nguYohane Ongcwele, isahluko sama-20, siqalela kwisahlukwana se-19. Ngokuzukiswe uKristu wakuhlwa ngoko olokuqala usuku lweveki, zakubona ukuba iingcango zivaliwe apho bebehlanganisene khona abafundi ngenxa yokoyika amaYuda. Wafika uYesu, wema phakathi, wathi kubo, uxolo malube nani. Akutsho wababonisa izandla necala lakhe. Bavuya ngoko abafundi bakuyibona iNkosi. Waphinda ngoko uYesu wathi kubo, uxolo malube nani, njengokuba uBawo endithumile mna, nam ndiyanithuma nina. Akutsho wabaphefumlela, wathi kubo, yamkelani umoya oyingcwele. Abazono nithe nazixolela, bazixolelwe, nabazono nithe nazibamba, zibambekile. Ke kaloku uThomas, omnye wabali-12, okuthiwa nguModidimo, wayengenabo okwafikayo uYesu. Babesithi ngoko kuye abanye abafundi, siyibonile iNkosi.
wathi ke yena kubo ukuba alithanda ndilibone elinxeba elinezikhonkwane ezandleni zayo, ndiwufake umne wam enxebeni lezikhonkwane, ndisifake isandla sam ecaleni layo, andisayi kukholwa. Baye emveni kweentsuku ezisibhozo bekwangaphakathi abafundi bakhe, wayenabo noThomas. Afike uYesu akuzibona ukuba zivaliwe iingcango, eme phakathi athi, uxolo malube nani. Andule athi kuThomas, ethe apha umne wakho, uzibone izandla zam, ethe isandla sakho usifake ecaleni lam. Musa ukuba ngokungakholwayo, yiba ngokholwayo. Uphendule uThomas wathi kuye, Nkosi yam, Thixo wam. Athi uYesu kuye, ukuba undibonile Thomas, ukholiwe. Banoyolo abo bangabonanga, bakholwa noko. Mininzi ke okunene neminye imiqondiso awayenzayo uYesu emehlweni abafundi bakhe, engabhalwanga kuyo le ncwadi. Kodwa ke ibhalelwe ukuze nikholwe ukuba uYesu unguye uKristu, unyana kaThixo, nokuze nithi nikholwa nibe nabo ubomi egameni lakhe. Ivangeli kaKristu le. Selela inhliziyo igalela uthando every now and again. Ngale mini yangecawa, icawa eyokuqala emva kwePasika, icawa eyi-Low Sunday. Ndiyava nje bekwandingena nje into yobana nyhani abantu bethile amandla ukuba basezantsi nje kuyi-Low Sunday. Kodwa nje ayithi loo nto leyo uThixo masingambongi, simdumise ngamandla esinawo kuba iyi-Low Sunday. Ngasuyesu ngalo mzuzu agalela umoya wakho oyingcwele ukuze eli lizwi lanamhlanje libe ezinhliziyweni nasezingqondweni ezimaziyo uThixo, liwele emhlabeni olungileyo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Njengobana i-Low Sunday andizokushumayela, ndizawuhambisa nje umyalezo wanamhlanje. Umyalezo wanamhlanje siwufumana kuzo zonke izibhalo ezilungiselelwe olusuku namhlanje. Ndiqale ekhaya kwizenzo zabapostile, chapter 4 verse 32 to 33. Apha sibona abapostile, sibona abantu bedibene, abantu abazibiza ukuthi bakholelwa kuYesu Kristu, besenza into entle ekubonakala ukuthi bayenza begalelwe uthando nguYesu Kristu Nkosi yethu. Uthi aba bantu babethengisa ngabo konke abanako, bethengisa ngeeproperties abanazo, izindlu, whatever babenayo babeyithengisa ukwenzela baloo mali bayizise kubapostile. Abapostile bayohlule le mali ukwenzela ubana kuthengwe izinto, kuthengelwe nabantu abangenanto. Ithi loo nto leyo aba bantu babengafuni ukubona bantu bahlelelekileyo amongst them. Ithi loo nto leyo aba bantu bangabapostile babezama by all means kungabikho namnye umntu ulambayo kukho abahluthayo.
ithi loo nto leyo aba bantu aba ezi zinto babezenza with one heart, one mind and one spirit. Ngoba abantu, they were not forced to do that, but babeyenza loo nto bethula inhliziyo yabo bathengise konke okwabo. Ithi inkhumbuze loo nto leyo ukuthi nanamhlanje ijuzi sozubone namnye umuntu uphuwa kuzo, sozubone namnye umuntu ongqibayo kuzo, sozubone namnye umuntu ongenakhaya ohlele esitratweni kwijuzi, because into abayenzayo bona bathi xa umuntu engenanto baqokelela mhlawumbi masithi umuntu ufuna uqala ibhizinesi, laa muntu akananto anayo, aba bakhoyo babetha imali so that lo muntu azofumana i-capital yokuqala laa bhizinesi azokwazi uqhubekeka nobomi babo, because bona into abayifunayo, there must be no one ophuwa amongst them. Amen. Ithi loo nto leyo babeqhutywa begalelelwe uthando. There will be no needy person, no needy people amongst us. We must make sure that yonke loo nto iyenzeka. They were supporting each other ngendlela zonke. Namntu umhlawumbi ufuna usupportwa mhlawumbi emotionally, they were there to support that one. Because bebehleli babefuna ukuhlalisana bebanye bemqhelomnye, babefuna ukuhlalisana ukusoloko kuthungelana uthando phakathi kwabo, kusoloko kuthungelana i-unity amongst them. Amen. Ithi loo nto leyo aba bantu babeyenza le nto ngenjongo ngoba besazi ukuthi uba ngabana umntu ulambe esuswini, you can't expect that person uba abe at peace with other people. Because kaloku kufuneke umntu ukuze abe seluxolweni, abe uhluthe esiswini, ukuze abe seluthandweni umntu abe uhluthe esuswini. Yile nto kuthiwa mhlawumbi isisu esilambileyo knows no law. Because kaloku sube qhutywa yile nto imqhubayo, isisu esilambileyo sisoloko sinengcwangu, so babezama by all means ukuphelisa laa ngcwangu, ungabikho mntu uzawulamba esuswini, into leyo ezawumenza abe nengcwangu, into leyo ezawumenza abe sensitive kwabanye abantu. Eyona nto babeyizondeleleyo, there must be peace among them, there must be peace among them. Ngalo lonke ixesha nothando ngamaxesha onke. Siya apha kwiNdumiso 133. UNdumiso 133 uyayingqina le nto ithethwayo apha. Ithi uba ngabana abantu bashera okokwabo, ithi loo nto leyo they belong to one God. Ithi abantu xa bethi make sure that there's no one olambileyo amongst them, bona behlutha, ithi loo nto leyo bona baseluthandweni, bahleli beseluthandweni ngamaxesha onke. Uthi 133 xa abazalwane behlalisene kakuhle kufana namafutha eoli esehlela enhlokweni kaOren kude kuhle ezindevini zakhe. Amen. Uthi loo nto leyo ifaniswa nombethe wentaba zaseZiyoni. In God's sight, xa abantu behlelisene kakuhle bemqhelomnye, ithi loo nto leyo, it is pleasing to God. It is pleasure to God. uThixo will delight xa ebona abantu behlelisene bebanye bemqhelomnye besenzelana okuhle phakathi kwabo. uThixo apha uyafanisa, wenza le nto kuthiwa i-figure of speech isimile, sisifaniso ngesiXhosa. Kufana namafutha eoli ehlele entloko kaAroni, uyakutsho ezindevini zikaAroni, ukutsha uyokutsho kumqumbelo wengubo yakhe. Mna xa ndiyicingayo laa nto uyifanisa mhlawumbi nothando olu-overflowayo oluphuphumela ngaphandle. Le oli ithululwe entloko ithi ezindevini, ithi igqithe empahleni iyochaphazela umqukumbelo. Ithi loo nto leyo, i-peace was overflowing, i-love amongst them was overflowing. Amen. Kudala ke in ancient times, umntu xa elindwendwe efika wayesamkela ngolu hlobo lokuthi kugalelwe oli apha entlokweni yakhe. Le oli ine-perfumed, le oli inuka kamnandi,
Loo nto signifies into yobana wayesamkelwa ngobubele. It was warm welcoming. That is why ke ngoku kufaniswa namafutha eoli ehlele ezindevini zika-Aroni. Ngoba kaloku kudala umntu wayesamkelwa ngolo hlobo, agalelwe ioli into yobana kasithi yobana sikwamkela ngothando, sikwamkela sithi khulula ibhatyi ube sekhaya nalapha. Amen. Amen. Ibonisa ukuthi lo mafutha a-overflowayo anuka kamnandi la mafutha. Ithi loo nto leyo, it has a pleasant smell kubantu bonke ababephaya kulaa ndawo. Ithi loo nto leyo ibonakalisa into yobana kukhona this precious blessing ehlayo phakathi kwaba bantu, ngoba they share yonke le perfume iyabachaphazela, yonke le perfume yale oli bayayiva nabo. It means that le blessing nabo ifika amongst them ngenxa yesasenzo basenzileyo. Mayinkosi Nkosi. Ithi loo nto leyo xa sisenza loo nto sibamkela abantu ngolu hlobo ibonakalisa i-holiness. I-holiness kaloku ekababa, i-holiness kaloku ekamoya oyingcwele, making life more enjoyable. Xa abazalwane behleli ngamqelomnye besenza yonke into bebayo. Siphinde kwakhona kwesi sifundo esilandelayo phaa kuJohn 1 verse 1. There is an invitation ithi you must have fellowship with us. Thina singabapostile sifuna ukuba ne-fellowship kunye nawe, so that wena xa une-fellowship kunye nathi, you may have a fellowship with the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. There is an invitation apha. Ithi ukuze uhlale ukwi-fellowship kunye nathi, funeka uyazi ukuthi uthungelana nomoya oyingcwele, uthungelana noYesu Kristu nobawo ngokunjalo. Amen. Amen. Ithi loo nto leyo ukuze sibe kwi-fellowship nathi omnye nomnye, asikwazi singekho kumoya oyingcwele, asikwazi singekho kubawo, asikwazi singekuye kuye uYesu Kristu. Ndide ndikhumbule umama uYinani eshumayela apha ngokunye ubusuku. Uthi umama uYinani kukho laa donki esile ebelibonwa ngoku lihamba lodwa lingakhange libe liyawelwa, kuba kaloku akekho uYesu namhlanje kulo. Ithi loo nto leyo, without Jesus you cannot nawe ukwazi uyenza le nto. You cannot dwell amongst abanye abantu and have a fellowship with them without Jesus elapha kuwe. Amen. Amen. Because having a fellowship with other people, ithi loo nto leyo nawe uphefumlelwe ngomoya oyingcwele. Ithi loo nto leyo nawe you are connected, you have a fellowship with the Father, ngokwehierarchy, with the Father, the Son, and amongst other people awuphila phakathi kwabo. Makabonge uYesu. Amen. Through you abanye abantu babava ukuthi really lo mntu une-fellowship noYehova. Through you abantu mabangqina ukuthi uThixo luthando ngenxa yemisebenzi yakho, ngenxa yezinto eziphuma emlonyeni wakho. Abantu nabo babawela ukuba ne-fellowship with your Father because babona kuwe ukuthi wenza kanjani wena. Ubabiza ngezenzo abantu into yoba bafune nabo uba nobudlelwane noYesu Kristu Inkosi yethu. Itsho i-Apostles' Creed yethu ithi sivume ngomlomo uba nyhani thina sinobudlelwane. Singavumi, singaneni uvuma ngomlomo nje ukuthi sinobudlelwane, siyavuma ukuthi siyakholwa ukuthi thina sinobudlelwane noYesu Kristu nobawo ngokunjalo. Mabayibone loo nto, bangayivi sikhupha ngomlomo wethu, bangayivi sibiza sikhwaza ngemilele yethu. Mabayibone ukuthi thina really sinobudlelwane noThixo bawo noYesu nomoya oyingcwele through our actions. Amen. Silapha xa ndimkileyo kwesi sifundo sakaJohn 1, size apha kwivangeli. Apha kwivangeli uYesu ubonakala kubafundi bakhe after 8 days.
after 8 days ye-Easter. It means that ubonakala kubafundi bakhe kwi-first Sunday after Easter, which is the Sunday sikuyo namhlanje. Makabonge uBaba. Izinto zakhe zonke uzenza ngendlela yakhe. Abadisipline bakaYesu bahleli ndawonye. Ithi loo nto leyo abadisipline bakaYesu babebuthelene ndawonye. Ithi loo nto abadisipline bakaYesu babesenza laa nto ibhaliweyo ukuthi those who dwell in peace afana nala mafutha ahlele ezindevini zika-Aroni. uYesu ufika phakathi kwabo, efika behleli athi uxolo malube nani, because if there was no peace between them, omnye nje wabalekela kwenye indawo, omnye abalekele kwenye indawo, kodwa uYesu bafumana bendawonye. Uthi ithi le Bhayibhile yami, bonke abazalwana xa behleli ndawonye, it means that there is peace and love shared amongst them. There is understanding amongst them. Omnye nomnye uyamqonda omnye, loo nto isoloko bahlalisa beseluxolweni. That is why etho kade kwakwabini makube luxolo phakathi kwenu. Amen. uYesu bafumana kaloku kuthiwa babevalelene apha. Bevalelene kuba kaloku babesoyika iJews, babesoyika ukuleqwa, kuthiwe nani niyazana noYesu lo besinibethelele emnqamlezweni. Babebaleka, befuna uba kwi-place of safety, because babesazi ukuthi ukhona okuza kulandela emveni kobana uYesu ebethelele emnqamlezweni. They fear ukuthi mhlawumbi nabo bazawubethelelwa emnqamlezweni. That is why they locked themselves in one place. Kodwa uba bengavali, kodwa uba ngabekho mvisiswano amongst them, indongo ezibalekela wazizimela ekoneni yakhe, nomnye wazibalekela wayekoneni yakhe. Kodwa because of unity amongst them, because of fellowship amongst them, i-fellowship ebadibanisa nobawo noYesu Kristu Nkosi yabo, they were together. Amen. Yintoni na enosenza thina nathi sibe together? Yintoni enosenza nathi ngamaxesha onke if siyalwa nezinto zehlabathi silwe siyi-one spirit? Yintoni onosenza thina mhlawumbi xa sisilwa nezinto nee-challenges silwe with one heart and one mind? Ngoba kubonakala ukuthi aba bantu yeli phakathi kwabo zange not a single day spirit of division bayivumele. Ithi loo nto leyo, that demonic spirit of division zange bekhona phakathi kwabo. Singenza njani thina ukwenzela into yobana singayivumeli spirit of division ibe khona amongst us, thina bazibiza ukuthi sikholiwe kuThixo? Thina sizibiza ukuthi we have a fellowship with the Father, the Son, and the Holy Spirit. It must try and by all means to rebuke all evil forces as there is a division amongst amakholwa ngamaxesha onke. Amen. As spirits, kuba singamakholwa sinayo ipower yokuzirebuka as spirits, as demonic spirits zenza kubekho i-division amongst amakholwa, kodwa bazibizela igama elinye lokuthi bangamakholwa. uYesu kaloku uyafika apha, ufika behleli ndawonye njengoba ngqina sikutsho, behleli ndawonye abafundi bakhe, kuthiwa ke ngoku abaphefumleyo. Meaning that without imphefumlelo kaThixo, there's nothing that we can do thina singabantu. We cannot by any means sihlale siliseluxolweni nabanye abantu, because kaloku khange sibe siyaphefumlelwa ngubawo lo sine-fellowship kunye naye, uYesu Kristu lo wasifelayo waphinda wasivukela. This Holy Spirit abaphefumlelwa ngayo ekumele uba nathi ngamaxesha onke simane sicela ukuphefumlelwa ngamaxesha onke nguYesu Kristu Nkosi yethu.
this Holy Spirit esiphefumulelwa ngayo izawusenza sikwazi ukuhlala nabanye abantu. Izawukwazi ukwenza singathi allow that demonic spirit to divide us. Amen. Yamkelani umoya oyingcwele. The more umoya oyingcwele, it enables you to do what is good. Yes. It enables you, it equips you ngamandla umoya oyingcwele ukwazi ukushare nabantu abangenanto le nto ibhaliweyo phaa kwesasifundo sokuqala. Ukwazi ukuthi xa uphefumulelwe ngomoya oyingcwele ungabikho mntu ulala engatyanga apha ebucani kwakho kodwa wena ulela utyile. Amen. Babaphefumulela so that bazoba able to do these things without umoya oyingcwele. We can't. Asikwazi ngaphandle komoya oyingcwele. Siyafuna ukwenza okulungileyo. Uthi uPawulos ngiyafuna ukwenza okulungileyo kodwa ngixaka ukwenza okulungileyo. Uyaxaka ukwenza okulungileyo because mhlawumbi khangacela umoya oyingcwele ungene ngaphakathi kuwe. Siyafuna ukwenza okulungileyo. Siyafuna usoloko sisenza okulungileyo omnye nomnye because ngamanye amaxesha mhlawumbi uyamhethisha umuntu not knowing that uyamhethisha. Kodwa bawucela umoya oyingcwele ahlale kuwe akulawule. Ithi laa nto leya, laa nto yokukhubekisa abantu, laa nto mhlawumbi yokwenza you hurt each other's feelings izawuphela because ngoku you are controlled by the Holy Spirit ephefumulelweyo kuwe. Uyafika kaloku uThomas efika exelele uba uYesu ubela bathe bengekho yena ngela xesha. Adawuthe uThomas athi no, mna andikholelwa le nto niyithethayo unless mna ndifake umnwe wam emanxebeni akhe ndibone ukuthi yeli nguye uYesu. uYesu ungenile apha phakathi kwabo kodwa kuthiwa zange angene ngamnyango, babona nje sele khona phakathi kwabo because I think inoba wayengumoya oyingcwele wangena ngokomoya. Amen. Ithi loo nto leyo nasezindlini zethu nakwizinto zonke zethu esijongene nazo, if siyambiza uYesu uba khona angene ngumoya. Amen. Xa sigqibayo ngezi zifundo zonke ke ngoku zithini kuthi ezi zifundo zanamhlanje zonke? Ezi zifundo zanamhlanje kuthi zithi zibonakalisa i-unity. The spirit of sharing. Udla ngothi umzukulwane wami makhulu, sharing is loving, sharing is caring. So ithi loo nto leyo i-unity yenza abantu bakwazi ukushare ngakho konke abanako. Xa ndithetha ngokushare, I don't mean mhlawumbi ukushare nokutya, i-material things, mhlawumbi ukushare ne-information, ukushare ne-support, babo banide i-support ngamaxesha afanelekileyo. Amen. Without Jesus, really we can't do anything. We can't be able to dwell in the bond of unity without the Holy Spirit with others. Asinakwazi ngamaxesha onke ukuhlala sikumoyamnye, ukuhlala siselithandweni, ukuhlala siseluxolweni nabanye abantu. uYesu engakhange abe usiphefumulelo. If awukhange sibe ne-fellowship noThixo wasidalayo noYesu Kristu, asikwazi uba ne-fellowship nabanye abantu. Like Thomas, mhlawumbi asikwazi ukuhlala nabanye abantu because siyadoubt ukuthi uThixo is Lord of Lords. Siyadoubt ukuthi uThixo waleyisa ingcwaba wakweyisa ukufa. Siyadoubt ukuthi uThixo is the sovereign God. Siyadoubt ukuthi uThixo unamandla onke. It means that abantu who
dwell together ngabantu ababhilive ukuthi uyesu nyhani uyinkosi, uyesu ngukumkani. Abantu who dwell together, who have fellowship with each other. Ihlonto leyo ngaba bantu bakholwayo ukuthi uyesu is the sovereign God. Uyesu une-power to heal ii-ailments esinazo thina emzimbeni, engqondweni nasemphefumulweni. Amen. Sicele umoya engcwele to dwell amongst us. Senze okulungileyo kwabanye abantu through Jesus Christ our Lord and Savior, through Holy Spirit. Uthi loo nto leyo iyamvuyisa uThixo xa ebona sihlelisene ngolo hlobo singabantu abazibiza ngayo. We need to dwell singabantu silibandlelinye likaKristu. Sithi xa sihleli kufane nalamafutha kube mnandi kumntu wonke, kufane nalamafutha ehlela ezindebeni zika-Aroni, kufane nalambethe waseziyuni. Ndithi xa ndigqiba ndithi uculo 379 lithi uyindlela yenyaniso, nansi indlela nabubulo, so that sihleli ngamaxesha onke siselithandweni naselixolweni nabalingane bethu. Ithi le ngoma, uThixo ubele bakho sondelani nonke kuye, don't leave it solo, uxolo, don't leave it sufelo. Uthixo ubele bakho sondelani nonke kuye, don't leave it solo, uxolo, don't leave it sufelo. Ndiyanimema ke namhlanje ngale nkonzo lithi sondelani azolivisa uxolo lwakhe, azolivisa ububele bakhe, azolivisa ufefe lwakhe, so that nizohlala nisemxolweni nabamelwane bethu. Xa usondele kuyo, you will enjoy his peace and his glory, his mercy ngamaxesha onke. ngoYesu Kristu sethu. Amen.